Napalaos ti panagyaman dagiti Mannalon iti Ilocos Norte gapu iti farm machinery ngani pay kadakwada babaen ti agrika dito nga programa ti Provincial Government of Ilocos Norte naamwa nga 25 nga water pump nga paboreten ti gasolina ken upat nga makina nga paboreten ti diesel tinipay ket ti gonglot ti Mannalon. Karamang pa iti kadakwada ti water hose nga maramat nga pagpadanom. Malaksit iti retoy, talugusot nga subot ng hybrid rice seeds, abono, ken agribos tinated kadakwada, kabayatan na. Inem nga ribo nga tilapia fingerlings, tinipay kada iti 8 nga mangalap babaen iti bipar. Iti datos ti Provincial Agriculture Office na surok nga 8.3 million pesos ti bulor ng tinipay nga tulong ti Provincial Government. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM.